Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Onse makamaka kudziwanso kuti mtsogoleri wa dziko lino watulutsa makamaka listi ya nduna zonse makamaka zimene zasankhidwa kupatulapo makamaka amene ali wa defense amene ikhala ngati palibepo. Koma listi imeneyi ndithu ikuzungulira ndithu paliponse. Koma video imene tabweretsa pamenepa ndi yankulu amene yemwe amadziwikanso kuti Mortonea Bahaya amene wang'alula makamaka kuululapo zinthu ziwiri zitatu zomwe makamaka nduna zambiri zomwe zasankhidwa ndi APM zidapalamulako. So ndikusiyana kanema amene iye kuti mumve zonse zimene wayankhula komanso milandu ina imene nduna makamaka kuphatikizanso kukhala ngati APM zomwe adapalamulapo kapena zomwe ankafuna kuyankha kapena zomwe adasumiridwa. Ndikusiyeni kuti muonere komanso mumve zonse kuchokera kwa mkulu ameneyi Mortonea Bahaya. Koma ndimanenanso kuti mukafika kumapeto usamayiwala kuti panga support munjira yongo panga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano zisamakuphonyeni. President Peter Mutharika tsopano atulutsa list yonse ya cabinet minister ngakhale kuti Minister of Defense palibe. Chimene ndikufuna ndipanga apa ndikupanga react kuti mu cabinet list imene mukuchitika chani. Ndikukhulupirira kuti list mwayiona kale pa social media komanso ndika pa blog post ene ndi muthaukayiwerenga pamene popo. Kumano chimene chadabwitsa ndichoti pali anthu 10 amene ayankhapo milandu ku polisi ku khoti anafufuzidwapo komanso ena onse anakhuzidwaso ndi nkhani zosiyana kwina ndi kwina. Ndikufuna ndingokupasani rundown ya zimene zili mu cabinet imene momwe ndi zimene anachita ndi milandu imene anapalamula. Choyamba ndi Peter Mutharika yemwe wazipasa commander in chief umene umabwera ndi udindo wa president. Ungakhala president umakhala sotani umakhala so commander in chief. ISB amafuna kumpanga interview Peter Mutharika pa July 21 pa mlandu wa amene amagwiritsa ntchito TPIN namba yake pa jawina kama magwiritsa ntchito TPIN namba Peter Mutharika amagula katundu kunja. Then paliso Enoki Chihana amene amangidwa ndi SCB pa ma charges ena ndi ena. Pali Alfred Ruwani Kangata anamangidwa ndi MRA pa ma charges ena ndi ena. Joseph Mwanamveka anamangidwa ndi SCB mu 2022 pa ma charges ena ndi ena. George Chaponda nthawi imeneyo anachosedwa pa chani pa agriculture minister nthawi imene mu 2017 nkhani zake za ku SCB. Ben Malunga Phiri anamangidwa ndi police nthawi imeneyoyo nkhani zake za ku Minister of Gender uku zakatangale. Ajin Namathanga mu April 25 anali defendant ku High Court ku Financial Crimes Division kumene koko. Kesi imene anaibwesa ndi ISCP. Ajapi Muhango anamangidwa ndi ISCP mu June 2025 nkhani yake ya misuse of public office kumene koko. Komanso kupereka false information ku SCP. Shadrack Namalomba anamangidwa ndi ISCP mu 2025 nkhani zake za abuse of office zomwezi. Anoma Chisale anali ndi milandu mbwe mene imafika February 2025 anali mulandu otani wopanga intimidate maofisa kumene koko. Ndalama zawo anazipanga freeze ndi zina zambiri kumene koko. Komanso mwa anthu ena amene ali mu list kuli ngati Madam Jane Ansa amene anali mkulu wa bungwe lija la MEC mmene kunkachitika ma elections aja TPEX. Then muliso Rosa Mbilizi Fachi amene anali ndi case ku High Court mu 2025 yokuza ndi election dispute komane imeneyo sikulikhuza kwambiri. George Partridge nawonso anaoneka mu court nkhani zake zochosedwa ntchito ku ntchito yawo yakale. Paja analandira compensation kumene ko chambirimbiri ndi gulu lawo. Then kuli Feston Kaupa nawonso ombudsman report inapeza kuti kunachitika ma administration kumene ankagwira ntchito ku Central Medical Source Trust, but this was not a criminal case. Ndiye
sizoti kuti anthu wandiolakwa, sizoti kuti anthu ali ndi milandu, sizoti chani. Koma tikunena kuti kodi integrity yake patipo pamene papa kusankha anthu ambiri yoyipa, kusankha anthu oti ayimbidwe milandu yovuta ija, kusankha milandu anthu oti sakuyenera kukhala kumeneko. Ndi kuphatikizapo ndi attorney general amene ali ndani kodi amati Frank Mbeta. Frank Mbeta ndi uja anatchulidwa nkhani za chisankho nthawi imeneyi ku high court kwa ampinga njira ndi kodi ndizovuta patipo. Ndava pali amauma ena ke maloya wasamakha until people guilty apo munthu olakwa akuyenera kukhala kundende inde tikuvesa. Munthu olakwa akuyenera kuyimbidwa mulandu ndi akhoti pakana mulandu uja ampeze olakwa tikuvesa. Komanso mukamasankha anthu pa maudindo azikhala enake ambiri yabwino. Achabwino anamenya coffee Garden Boy titha kuvesa. Koma milandu inake yandiya zindalama mabilion akusankha munthu commissioner general kuchani ku MRA kani zake zino zake zoti zimakudabwisa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Sizikuyenera kutere ku DPP uko kodi kulibe anthu ambiri yabwino anyiwani achina mukhitowa mmene avutira kuti ani mmene anali nthawi imeneyo ku polisi ku Unima kwa amachita kunena kuti ya ana skulu mu Misembwe lero akasankhidwa kukhala ndani ndi werenge list iyo kuti bwana kuti first vice president Jane Ansah, second vice president Enoch Chihana, minister of state Alfred Gangata Menewo, minister of finance Joseph Manaveka, minister of irrigation and water development Rose Mbilizi, minister of education Brighton Saka Ndeo Adieli Raboma, minister of justice Charles Muhango Minister of Foreign Affairs and International Cooperation George T. Chaponda, Minister of Health and Sanitation Honorable Mandari Sawaloi, Minister of Local Government Ben Malunga, Minister of Industrialization, Business and Trade and Tourism George Partridge, Minister of Transport and Public Works Feston Kaupa, Minister of Homeland Security Peter Mukito, Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare Mary Navicha, Minister of Natural Resources, Energy and Mining Jean Matanga, Minister of Lands, Housing and Urban Development Jiapi Muhango, Minister of Labor, Skills and Innovation Joe Chigona, Minister of Youth and Sports and Culture Honorable Patricia Wiskes, or is it Wiskies, Minister of Information and Communication and Technology Honorable Shadrick Namalomba, Deputy Minister of Health and Sanitation Honorable Chimwemwe Chipungu, Deputy Minister of Homeland Security Honorable Norman Chisai, Deputy Minister of Gender, Children and Disability and Social Welfare Martha Ngwila, Deputy Minister of Education, Science and Technology Francis Foley MP, wasaina zimene ndi Adak K Saidi PhD, Chief Secretary wa President kandi wa ndani. Kwa nkhani yake ni imene yoyo palisti pali achipachulida ngati ndani Charles Mhango achulida ngati Charles Mhango. Mhango woyo si mbali wanga Mhango woyo si mbali wanga koma ndi anthu ena kuti opanda mbiri apanga za uloya chani wa defender wasankhidwa ni munthu ati wa defender for DPP kwa nthawi yayitali. Cheers. Kuli anthu ambiri ku DPP ngati amene osasankha magayi ngati amene omwe aukasankha padzina yake kuti ola DPP magulumu mmene tilima kuchita kunena koma magayi kunalibe anthu ena amene akusankha anthu ena ndi kuyambira ku MRA mabungo ofunikira MRA Attorney General, Minister of Justice or Minister of Janika zonsezi kuli anthu ena kuti questionable characters oti afusidwa milandu apo ndi adaina kama ndifusa ndi aseyiwe ndeka na wina kabambe mesa na asa anali ndi makesi kumene kwa inde siti kunena kuti akabambe anali abwino siti kunena kuti chani koma tikunena kuti ngakhale kuti malamulo analola kuti awine ngakhale kuti afika pamene alipo komabe ndi pofunikira kuti munthu amene akupanga boma azipanga ndi anthu kuti anthu akamaona azikhala ndi trust.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.